Aphrangsi kardom pajirlo nanglitum neli video nangkelangdun ver bangphu bangphi don aphanta kardomlo neli pen. To tangte video tame neli keselom le yak dingpiklo lapen video upload lokpo, lapu comment chechekche lapuson jajo amat pini abang neli comment isi ni checheklo, prek jek jek comment ante neli humlo, lapen ke neli ka-reply dun ni ari neli ning hanglo lapen neli reply dun-ikpo. Lapen Facebook bethe betha along tame neliphan pi apotsi video selamdedetlo, video kimi paklangnon, paklang klema kimi lapuson nangkarju atum dopiklo. Lasi neli video selamde ta yak dinglo, lasi kopi apotsi selamdedet ma lahai aphuthak lapen comments nanglitum kopipi asonsi neliphan nangpidun ma, langme langno pu pen chenglok angton pipi a-comments si nangpidun ma neli chelang-ik pripri lo pini, lasi labangso comments mate comments box nanglitum aphan nang-reply dun aphansi neli lapu neli video selamlo pini. To tang pangcheng-iklo na a-video le. Kechengsi a-comments lake Adi TV. Alangli abang pulo je, hodai ta ingnek chik ayat bo nang face ke. Hodai ta ingnek chik ayat bo nang face ke. Mane lam ne raje hem. Jo, chuta ekdom dingham ma hedi, jo raje ta langno ta rokom lo he. To, hodai ta ingnek chik ayat bo nang face ke. Mate nang arje ke, piala di. Nang arje ke langmeme langno-o. Sono ho, langnopik ma. Ne lapu ne langno lo mano. Langmeme langno-o. But nang lason keklem kachepaduk ke ning nangsamdunpik an. Nangphan ta crush pu nangpu abang dodo ma. Crush pu nangpu abang dodo ma. Crush pu abang nangpu abang dodo ma. Labang nangkarjulo Adi TV alangli abang. Ne raje ke langno tang ho. Atame ingnek ta ingnek chik ayat ho kaita neli ke. Anke neli ke ining cheparong klang si kangtung, ingnek klemdet si kangtung lapu. Na lasi nanglitum aphanta lapu isi thekthe tame video si ni kangnek a-video selampilo. Lapen ke ne raje be langno dak lapen neli ingnek chik tang ho lapen ke keklem edam ba alangli ning chingsamdunpik tang neliphan. Lasi chorolo alangli Adi TV aphan lapen ke nangphan ta crush pu nangpu abang dodo ma. Mate la arloso atum alam si pulo bon. Neliphan crush bonai pu he. Isi ne dalo neliphan nangpu abang avedet ma he. Ya ma isi ne dalo mo nangpu abang do pulote neli nangliphan personal nangthan thu ya. To, tangte next a-comments le damthu nang. Next a-comments abang ke damthu nang de ho. Tisso Entertain, uff, uff, ingnek un-elo ke hai, negative po. Abba, lapu-an a-video kelang melo ma ne video la. To, tangte chorolo Tisso Entertain aphan tame, labangso comments ke 4 months dolo de. Tame neli video upload lokpo neli comments chechekchedet titi si lasi pini si kachelang comments adi, lasi comments humjai, humjai, humjai le yo, humjai jai lo. Lasi nang reply dun un-an neli bor-ipo. Lasi Tisso Entertain alangliphan ta neli video kelang pen kangnek apot chorolo. Neli tame thekthedet tame nanglitum aphan anke, mai nu banghini aphan anke video selam pen nangpangnek theklo pu neli tame ning charonglo, chorolo. Tisso Entertainment, Entertain aphan tame kelangpo. Next comments damthu nang. Lake Sintu Teronpi, Sintu Teronpi alangli abang pulo, nangli koson tong funny video kethek arelo ne langmesen sen. Chorolo Sintu Teronpi akhaipi an tame neli video kelang apot lapen ke neli video kaselam mate funny thekne thekthene tame neli ta kaselam ebi dokok pu ya lo yo amat pu soi tap soi phrul ta koson ne chine delo nanglitum ba ning hang hang ne hang hene tame ajak ta ning hanglo lasi chorolo. Nangliphan tame Sintu Teronpi akhaipi nangliphan tame neli video kelang apot. To tangte next comments le ilitum damthulo na. Lake Longwell Vlogs. Alangli abang pulo, mojelo Jonasing. Mojelo Jonasing. Mojelo Jonasing. Ingnek loilo. Ingnek loilo. Ne WhatsApp status bilang sir. Chorolo nangli neli video kelang pen tame nangli ning kehang mate nangli ning kedok pen ajoine nangli WhatsApp status along tame kebiji pu aning kehang lapen lapuson a-comments neliphan nangpi apot neli ning aronglo. Lasi Longwell Vlogs nangli neli video nanglangdun apot chorolo. Lasi ansose lapu nanglangbom neli un-an bor-ipo kaselamji aphan mesen sen. To tangte next comments langthu nang. Lake Jackie Paul Milik, Jackie Paul Milik alangli abang comment nangpidunlo je, langdun chot kalilo, non ke neta subscribe-etlo. Aphrang ke alangli mane neli channel aphan nang subscribe tungte yatpo, yatbon. Amat aphi aphi pen neli video langlo, amat non ke lang unchot kalilo. Ne ta subscribe-etlo non ke pu yatpo pu neli matha dam tangte. To choro piklo, suri suri, kachoro pajirlo, Jackie Paul Milik aphan alangli neli video nangkelangdun pen lapu-an ning nangparongdunpo. Lapen chorolo comment support tame, kehai Jackie Paul Milik. Lasonsi neli comments reply ji aphansi bor-ipo, lasi nanglitum nangkarjudun ason tame la comments along ne nangpidundunnon, pare neli nang reply meme comments pulo tangte neli hum ponpo, non ason video selam pensi nanglitum nang reply ponpo lapu video selam pen. Lasi next comments lam sena dunthu comments lake Hana Englengpi. Hana Englengpi alangli kipu lake lason helo comments along, bang, ba nangli ke dialogue kethek par le konat a dialogue si kelong thek aretlo. Ingnek ne ta un-e. Neli bangso dialogue ke-endam ke ha East dam ha Diphu pen vanchom, ha West dam ha nane Hamren pen vanchom pu dialogue kalilo. Dak neli ning arlo. Kopi pi dong heklang ne lapusonsi neli kaselam longlo, lasi nanglitum ahirjume pen lo nanglitum nanglangpidun ajoinesi neli tame ning rungchetpo lapusonsi dialogue angko soi thulipo ma selam thulipo video lapusonlo. Lasi choro piklo kehaipi Hana Englengpi nangliphan tame lasonsi non ephrang neli video ka-upload an tame nanglitum tame nanglangbomlo lapu nang share pidunbomlo, ansose neli dialogue thekchong ongpon parke lapulo chorolo kehaipi Hana Englengpi, lasi adun thia comment lam sinang lake. Sintu Teron Pili le puthot, Sintu mo, Sintu ne mate kaplek lang ne tame do, Sintu Teronpi pulilo. Lasi alangli bang comment nangpilo je lapuson helo, langmepik an anti, domepik pirthe he. Lason lang longver te, ingnek longpo mathaplo. Wow. Ko-an e comments kijume di, alangli pulo, langmepik an, mate pirthe domepiklo la, neli video kelang pen aning cheparong klanglo pu yalo la, alangli kipuji pu bangke, lasi pirthe tame mate matha sunghu tame mathaplot pusi alangli pulo, lasi choro piklo, Sintu Teronpi, nangli neli video kelang apot, lapen nangning cheparong thek apot, lasonsi nangli jirpo jirpi atum aphanta la ning oi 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 atum aphanta me share non, pangnek non, un-an ke, angko jongsi video langno lang pulote, neliphan comment nangpunon, neli palangme aphansi bor-ipo. Jongsi nanglitum nangpu un-e pulote neli kosonlo palangme thekpo. Lale hedi. To tangte adun thio comments lam thunang lake, Fox Ingti. Faltu ma kela. Up ete upload ri chinilo bo. Kom se kom ke ase ke lar tha he chinilo bo. Faltu ma kela. Up ete upload ri. Akehai, Fox Ingti amen binong ason chinidetlo. Tame alangli comments ke bang ke lapuson helo. Mane neli ase larledet pusi pulo alangli ahin ban bangke. Tame Ingti sango neli ta kethek oi ke lapuson ali de. Mane pu kaselam nonsi kabor-idun la lapusonlo. Lasi chorolo kehai nangli neliphan comment nangpidun pen lapen ansose neli tame kabor-i chu thekjipo. To chorolo comments apot, lasi adun thio comments ilitum langdam sunang. Lake Hanjangpo Vlogs. Hanjangpo Vlogs abang alangli bang pulo je, lapuson helo, subscribe lo sir. Nang video kaiketa langver, langmesenlo. From Dima Hasao Umrangso. O ta chorolo, akehai Hanjang Vlogs, subscribe lo pusi alangli pulo lapen neli video kai ke tame mate, kai neli video upload ver ahut tame alangli nanglangdunver pusi alangli comments vanglo lapen alangli arong ta chethanlo, Dima Hasao Umrangso pen pusi pu, lasi hapu pen tame neli video nanglangdun apot, choropiklo kehai, lasi adun thio comment ilitum langdam sunang, lake komat mat ma, dadak si thekpon longpo, nanglangbom nanglitum tame. Lake Kolomsing Ingti, Kolomsing Ingti bang alangli bang pulo, comments along, nangli video langlote ingnek ta un-e. Lalo, mane aning cheparongpik ya alangli bang Kolomsing Ingti, Kolomsing Ingti pu ali de, Kolomsing Edit jo. Ingti pusi tin kolo di. Kolomsing Edit, mate Ingti tahai po. Lasi alangli tame neli video nanglangdun pen ingnek pikpik pusi pu alangli comment vanglo. To tangte adun thio comment lam thunang prekjak prekjak comment dui mene rina. Lake, Borson Ronghang, Borson Ronghang bang alangli bang pulo je, Sir Jonasing, Pushpa apotdet video, funny video si selam tha. Please sir. Jonasing sir, non ephong sir. Mane alangli bang pulo, Pushpa a movie a clip along det, apot funny video dubbing tha pusi pu, neli hala kedamtang do, Pushpa video selam lang chonglun nok ne salapo video neli selam do, lasi haladak comment ji la, lasi alangli haladak Pushpa clip along langdordedet tahai lo, masavet neli hala Pushpa along apot ke-enpon, lasi la Pushpa film along apot an a-scene along apot anle video selam tha sir pusi alangli nangchiningrilo, lasi un an neli selampo lapen jongsi koso chingden si na funny video selamji mate selam nangji pulo tangte nanglitum aning hang pen selam nangji pulo ta hala neli Facebook along vangnon, link nang share dunnon, Facebook along tame lapen WhatsApp number do atum an tame la WhatsApp number along le nang share non, WhatsApp number kedotang atum abangke laso scene anle selam tha mate laso scene selam tha, kangnek hem ni selam tha chok pu tame nanglitum un an nang share non lapen neli tame un an kabor-i mate kaselamji aphan ne bor-ipo. To tangte adunthu comments langdam sinang, lake Khonsing Engleng, Khonsing Engleng abang comments abang lo je lapuson helo neliphan nangkarjudun ke, nangli kosonsi Karbi funny video keselam thekthek lo. Nephan ta comments box along nangthan tha please pen, nang ta Karbi funny video keselam ne ta puji abang la, ne ta Karbi funny video keselam charli la. Lasonsi alangli pulo. To tangte akehai, funny video keselam ningke pulo pulo. Neli ta kethek-o kali. Lapen mo nang neli number avelang pulo tangte hala neli Facebook along abang ra neli number hangnon lapen personal la pule phone pen le chethan na. Chorolo akehai Khonsing Engleng nangli comments nepidun apot. Lasi asapso neli than tuk chelang la Khonsing Engleng aphan. Funny video keselamji ke, keselam nang pulo tangte, kaita me ning cheparongklang nangji, lapen ke nangli video keselam ahut silence bi nangji, mate flight mode bikoknon, lapen pi apotlo flight mode bikoknon pu athe neli kipu ke, thang attention avedet nangpo la video keselam sek ke, mane nane phone nangle ham tong, nane message abang ham tong pu ya attention avedet nangpo, free time, free mind nangli kaita lapu fresh do nangpo mate yo, lapuson lo. Lasi apar ke nangli tame kaprek kaprek ke matha tapte lo, nangphu tarlo along ke mate nangphu arlo along ke kaprek kaprek hapu jui dam to hapu nane langsun nang dam pu ni matha te lo la video koson ma labangsi matha nangpo lapen ke dialogue tame lapusi longponbompo. To chorolo akehai Khonsing Engleng nangliphan tame. Lasi adunthu a-comment langphit lonang lake Sapsing Tisso, sir, la-an sose comedy video selam chutha, comedy pensi ningduk ta tengne, ahok lake. Funny video kelang pen helo, ma ning arong klang klang a video kelang pen helo ningduk tame keprai-i mate kekak-i. Lason thakthak si alangli tame neli video nanglangdun pen ning charonglo pusi pu Sapsing Tisso ala akehai tame. To, choropiklo akehai nangli neli video kelangbom apot lapen ansose si neli video ephrang ka-upload son thakthak si nanglitum ansose si nanglangpidun nanglang neli video, nanglitum jongsi ave pulote neli thangta ave, kelang abang ave neli chulang ret le pik chonghoi pu mati di. Lasi nanglitum nanglangdun apot chorolo akehai. To tangte next a-comment langphit nang lake Joel Tokbi. Joel Tokbi abang alangli comments abang lo, lapuson lo. Ingnek loilo akehai. A video abang le pading chet chet asonte mesenpo. Athe kopi pulo alangli kepudam pulo tangte nanglitum buji ma, mate chini ma? Kopi pusi alangli pading chet chet pu kaningje? Lake langdordedet ti pulo. Langdordedet si alangli pading chet asonte pusi si a-demand dolo alangli akehai Joel Tokbi. Lasi pu-an lo neli video alangli kelang. Lasi choropiklo akehai Joel Tokbi aphan tame, neli video pading tha mate langdorde si pading tha pulo mati di. Lasi chorolo akehai. Lapen neli ansose kapading aphansi bor-iponpo non ephrang tame nanglitum jongsi nanglangver pulote neli tame ansose bor-i mechetpo lapuson lo. Chorolo akehai Joel Tokbi nangliphan tame. Lasi next question langdam sinang comment box abang, comments abang. Kolom Sing Edit pulilo, muhet jong amonit lo lata. Nangli lam kaningje ta kethek ingnek meme alam konat pensi kelong relo sir? Muhet jong neli pulo. Muhet jong neli thanlo. Nanglitum ta chini tahai po, mate arjulong tahai po, muhet jong neli pulo. Lake han nani East Damat Diphu pen vanchom, han nani West Damat ha Hamren pen vanchompo dialogue kalilo. La neli ning arlo si duetlo, ladak si kopi pi ba selam ning adelo, ladak si duetlo video langdingpo. Oh, lake lapuson si selam nangpo pusita hedi, lasi kabor-i ason abang do ni, neli ta lapu bor-iponbomsi selambomlo, tame kethekpo avelang, 100% pen 1% ta avelang mene ho, 0% lang neli ta nonsi kabor-i loklang, dialogue kosonsi pajume si nanglitum aphan ning karong ahut, ning kaparong, ning ke-oi ahut ning kaparong klangji ma, lapuson neli ta me kabor-i dolo nanglitum aphan, tame chorolo nanglitum nangkarjudun apot comments along, lasi Mo heta neli thanlo. Video kaselam ahut flight mode mate silent lahai si binangpo lapen kaprek kaprek ha langsun langdamji. Ha nani hithi kedun ni thon lapen ha langsun kelangdam thon lapuson ne video kaselam ahut matha ponpet det nangpo, muthe kamatha ning ke la video kosonsi patang ma, lasi matha nangpo. Lapen ke la ephu along hedi, ephu kamatha ning abang ke jada matha the dampo la video kaselam ya dialogue kosonsi labangso dialogue kapajume pensi rat aphan kapangnek meme meme dialogue ning arlo kedo ma. Lapusi matha nangpo nanglitum tame mo selam tame. To tangte adun chu comment ilitum langdam chulo nang lake Dhorom Phangcho. Dhorom Phangcho a comment abang prekjek. Athe prekjek pulo tangte labang nangkarju lasonlo, Karbi film along apot ta selam bonai tha, mate selam tha pusi alangli pulo, lasi kopi pusi neli selamledetlo Karbi video mate Karbi film along a-scene po pulo tangte Karbi atum ke copyright chipidet, ahok si pu, copyright chipidet titi. Amat copyright jongsi neli mate copyright strike jongsi nangpidet pulote neli channel ke ingjar phun phun detpo, chardeng dak dak detpo. Laso ajoine si neli selamledetlo, athe chipudet mate Karbi atum si chini si roi. Kehelo adang ta kali, tibok terai men atum si selamli hala full movie pusitame. Lasi chechinidet, laso ajoksi selamledetlo, athe kopi pulo Bollywood along pu selam rep lo tangte, hala dak apot ke ma sap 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 ke-en ke thang alam ave, thang nangpupe, dak ke copyright strike nangpi sese ji puke, penang penung nangpupe, nangpipe, 99% ke nangpipe, lake. Athe kopi pulo pu tangte itum a channel so sa aphan abang nangchortuk dunde, athe abang ke pulapa ke copyright strike nangpi sese de, bhari bhari channel te popo tame nangpipe, Bollywood tame. Laso apotsi neli tame pusi video selam bomlo lapen Bollywood along a-scene si Hindi along a film along pusi neli ta lapu en bomlo lapen kaselam tame halatum pusi interest do rong ma neli ta halatum pusi selam ronglo. To tangte un-an ke non ephrang ke bang ke neli tame la akehai Dhorom Phangcho nangkarjudun comments ason Karbi film along pate en jai jai lapuson adopo mo bang chi remove pate remove lo he. To tangte choro lo akehai Dhorom Phangcho nangli lapuson a comments nangpidun apot prekjek lapen nangkarjudun apot pi pusi Karbi film along apot selamledetlo mate Karbi film along apot ta selam tha pusi alangli nang comments vanglo. Lasi un-an neli non ephrang kevangji ke Karbi film along apot ta isi hini dopo choro lo akehai. Lasi next a comments langdamthu nang lake K Kro. K Kro pu chot jo. Lasi alangli abang pulo. Neke subscribe lo jirpo. Neke subscribe lo jirpo. Neke subscribe lo jirpo. Au, subscribe nangpo. Athe kopi pulo subscribe kle pulo tangte neli intro along masi pudetlo ke. Karbi funny video pu di. Kelang longverji aphan pu di. Lasi neli hala dak pensi pu, dak pensi nanglitum a video langchot pen subscribe kle pulote. Ningduklo. Athe kopi pulo pulo neli intro along mate pulo. Karbi funny video kelang longverji aphan. Di, Jonathan Rongphar YouTube channel subscribe lo ma pu neli ningje vek, ningjeje ma, ningje. Laso apotsi nanglitum subscribe nangpo, video ta langlo kadi, subscribe nangpo neliphan anso si ningrung nangpo, neli tame video kimi kimi vanthekpo. Lasi pu che support, support abang do ni, support abang dolo tangte anso si video kelang mita neli vanthekpo. Lason le he jo, alangli abang pulo, neke subscribe lo jirpo, ingnek loilo, ingnek loilo, nang video kelang ahut ke langmesen lo ti, ahok lo. Yo, langmesen lo tho alangli neli video kelang. Lasi choro lo alangliphan tame, lapuson neli channel aphan ning nangparongdun pen subscribe dopot. Lasi adun thu comment itum langdamthu nang, kopi pi theklong ma nanglitum ma nanglang non. Lapusi langpon bompo neli tame. Dulomoni Rajkhowa. Dulomoni Rajkhowa. Kopi ajati ne mate Karbi pensi alangli comment nangpilo. Lasi alangli comment nangpi abang ke lapuson helo je. Thank you, nangli lapu-an kachepaduk apot. Ning aklong pen nangliphan choro lo. Ili Karbi hijan ke cherap seroi nangji lapen lapuson Karbi akhei aphan rap pon bompo pusi ning chethelo. God bless you. Labangso a comments kevang ilong pom ke. Chu neli kedamtang hala sanghan kerondam lapuson a video mate sanghan kerondam neli do, haladak comments along jila, haso video along comments jila. To choro lo khaipi Dulumoni aphan tame neli jongsi neli jakong do pulote neli ansose kerapji aphansi ning hang, lapen laso jakong padoi abang ke along ke nanglitum tame nangcherapdun kenangsotlo. Lasi halaso kedamtang ahut tame neli kaprek kaprek atangka pen le neli kerap damlonglo puson kali, neli YouTube atangka pensi neli rap damlonglo. Lasi YouTube atangka pen kosonsi rap damlongpo, non ephrang tame rap dam kosonsi rap ponlongpo pulo tangte laso ajakong pavangji along ke nanglitumsi ajakong dolo, nanglitumsi video pen nanglangpidun nangpo, nang share pidun nangpo, la-ansi neli payment long, la-ansi neli rap dam thekji. To chorolo kehaipi Duloni Rajkhowa aphan tame, lasi adunthu comments ke, oh, anvelo, donmarli. Lasi ansi neli comment enpon chotlo. Lasi kopipi asonsi nanglitum nangkarjudunji pulo tangte comments along video tin a-comments along tame, tong a-video tin along tame nanglitum comments abang ke nangpi tenir non, nangkarjudun nangning arlo kopipi ma ason mat arju meme meme ason anke nanglitum arjudun iknon lapen neli nang reply dunpo lo non ason thakthaksi video pen, kopipi ma nanglitum kachinine ason an neli nangpaclearji aphansi un-an ne bor-ipo. Lasi kaprek a-video mate adunthu a-video neli kaselam along le ilitum chetongthu nang. Kadokave aphanta dome thakme, donmarli, kardom.